부사장님 랑짱 짜비 포시 찾아 미시롱이 띠리 찾아 랑짱이 우아코 살 찾아랑 그렇게 cái arang rang sim nó tlang te kuno nin nok ro kuno borok surmar khoti kuno rok bu phaiya da te kuno khai jak liya da bu phaiya de ban no no ye de ba so bu phai ba ka kuno kri khabla no no tong khona ble kuno khai khana kha tin ta tuki da no tin ta kiram ti ak khaine rok sabong na ka ki awala angsinia baba angsinia baba bo pati ni borok na oh pati ba raja pati ta no raja pati ta kai raja ba borok no ti prasa thansa khainan bagi se borok no ko bong ko ba hai obo khairo khai ka baba angsai me ya thansa de khayana jeng de buthana ang khi de kubru ka sati de kubru angsai me ya baba kai nang je borok a je no ko phai ko sana khai pro kai nang no ko da no ko ya ya ang ru khare se buchana rom tlak se dr kli to ka leg na nai to mane nang no ko to no no bu kham na bu ya to acha ngai ni nok ni mane bebak mutlang ja rang sa ki chak rok rang tlang ka kri ka ruwa chen ji tlang ka marung sar klang ma ka ani goria thai mata hin tama phon sar klang ma ka boro tang khai kai nek tabu tam nai ka ki ang tang kha an nok kri hu kri borok nok na mi to ani khat kri date pot kri boga bu sna mi ba ko ang tam nai na sate sana bu kri ka borok sana ba mari na ano anda tam je adino je ungmani gothna tam no no khai ka ba ni no ko tam khai ka lut pa tam khai ka borok ka je uti pra mothan borok phai ni pra motha ba i ko phai chitan khai ka ang manu ga banu yang sai tong mule bong no kai ang ba kiri bang ang khar ma thang ka khat khong tam se ba ka ani ko bas ko nei ro kenchen bu ba ka i ko joto matlang ka aron motlang ba ka khat khong nei kai bini busa jeng ni 25,000 mala busa bihirong ni 30,000 rang sai tha apro joto tlang pa ke usang se bondon na man ke bebang tlang tham ka tabuk kun phan kari khata keri nar bonung na bala keri iko utam keri deng ek matro ji phiming tong chu thuya tong asing ani ji buslan ji ba hamjong ji busuk ko ni ji asing tong chu tong oro no ko tong khai chung thibe ke mo no roti sa ba ji ta norok to no nugui tong hana ko chinobo subil sing kami chini takuk soponi nok mo ga bini buma kaki thumani nok nai nai di orok kono mungsapono krikha bini thumani lamthai sadol chatai suki jotono bokhok paijak iko rijai rok jotono serok bokhok jak norok nugui tong na kono hana di suki rok jotono bokhok jak obo hai wasipano obo hai gothna nugyakho norok kebo yango nugui manana norok nai tongni mo hongkai mamu songsamani bongni chathai nok ganti nahana di obrok jotono banga sura nahana di tei khokmani balteng hai ka maisamani piang rok tei nimani gola rok jotono brok sabai group langthamake nahana di kono mungsapono krikha bongni obosamani nok kono khana krikha norok choya oi nai tongi yang tabuk sini takuk saponi nok ikoro nai nai di mairum 50 kg bosta no borok sahari nai kerosin buloi klang thangjak norok nugui mano tebo nai tongi norok hiko mosini takuk saponi nok hiko binubo hai norok nai mangkhana nuk mangkhana nai tongi norok binibo surkeso bini bondon rangti samani 70,000 rang tei bihirokni golani totrani sen rangjakni aborok lang thangbaijak tei busarokni porikha rinani nei boyrok aborok to sisik paijak iko norok nainai di norok o mangpili no nainai di ko nokrok kono mungsapan krikha moki tiprasano thansa khainani nei borok bumung simi khlayo thansani marini kok da mate nok nainai di kono phan krikha iko jotto banga sura nini alna hindi nini tin jotto kono mungsa krikha ro norok nainai di gobangma borok nok malik rok nokotong ha borok bothajak si paihemo tamge borok bodi mani phungona na on borok kisa khorok jaina ja bihik besan para thangjak borok lakman nok sokpayako borok nokotong ha thei paihemo nahana di bong kun phan krikha